Do it again, do it again, do it again. Do it again. Yeah, for the sacrifice. Do it again. That's great. حاليا منتظر الولد بسوني سنتر، ما اعرف وين حروح، دا انتظره. طبعا هو المفروض يجي بعد ربع ساعة او هيك شيء. هو قلت له بس اريد اطلع، قال لي تعال هنا وبعدين حنروح يم سينما ستار. سيني ستار هي السينما الوحيدة اللي تقريبا هنا ببرلين تعرض بالانجليزي، فهي هاي مراحلها. مرة شفت The Conjuring كان يموت، كان يموت. مشكلة معزلين، ما اقدر اروح افرفر واشوف الكاميرات والحركات. هذا الماراثون رحت اشارك فيه باخر يوم تسجيل، بس قالوا لي خلص صحيح انتهينا، ف حرامات يعني. دا اشوف الونسه هسه دا يتونسوها، بس كل واحد جايب وياه عائلته. والله كرو هاي فرقة موسيقية مال الألمان، طبعا بين الراب بين كل شيء وفتشي خرافي، يعني اللي يقدر يترجم الأغاني يعني ويطلعها. كاتبين unsere Zeit ist Zeit، يعني وقتنا هو وقت. والله تصدق تحكي؟ I thought everyone is gonna. صار ساعة تقريبا دا انتظر. Don't tell them I ساعة can't. دا انتظر. هو راح هسه يلا اجى، هسه يلا اجى. الساعة مش هسه، الساعة 1:30، واحنا المفروض لا مو 1:30، الساعة 2، وهي المفروض احنا الساعة 1 الا. Said with a local, national, or global effect. That's from Wikipedia. Even they have to a national and a global. Wait, wait, no, no. Okay, let's open the. Okay. Okie dokie. Okay, go, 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 go. Sorry. Oh God. It's much more faster, I told you. So what are we doing? What are we doing here? Yeah. We don't know yet. We are trying to get something to eat, but we don't know what we're going to eat. Yes. With these other people. With these other people, so. That was such. Hello. Such a big hello. Hello. Say hi. Hello. This is my Are you friend taking Miros. video? Yeah. Oh, I probably have some of my too. Noodle with chicken بالتفصيل. أكل قاعدين. Pressure's on. Introduce yourself. Hello, friends of Karam. Yeah. My name is Lulu. Yeah. Where are you from? The boo boo. Berlin. Berlin. Berliner? Yes. Yeah, man. Yes. Yes. This doesn't look forced at all. Yeah. She's the German friend of mine. Maybe you need a microphone. Yes. German friend Lulu, Lulu. also known as Lulu. I couldn't think of anything else. That's it. I don't like this. I don't like seeing myself. Well, this will be in it. Great. Bailey. Bailey, Bailey, Bailey. Bailey, Bailey. Bailey is so excited. Yeah, so many people at the same So time. many people. And she was at home alone Oh, for the whole day. So lonely Bailey. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's قاعدين بالحديقة هسه، كلها مخلصة، خلصنا كل شيء، تغدينا. كانت كلش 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 ونسة ويا ذولا. طبعا هاي أول مرة أطلع وياهم، وهذا السهل هو جابني عليهم. وتقريبا هم يعني مجموعة بالكنيسة يروحون يوم الاحد، يعني يوم الاحد عندنا احنا بالمانيا يعني كل شيء ما يفتح، فيتجمعون هيك جروبات ويروحون في الاماكن. فهسه يعني هو هذا الشيء زين الي بانه اني حدرب نفسي الالمانية مالتي، و هم حتعرف على كوما ناس زينة مثل ذولي. سهل سهل سهل، say hi. السلام عليكم يا اخي. السلام عليكم يا اخي. شو اخبار؟ تمام؟ I just go Yeah, but What? Sit here. Okay. We are يجلس here. Where يجلس here.